bye. Dadah lah sih lo. Ibu-ibu lima kok, Bu? Ibu-ibu Undokan 2, Kelurahan Garpado. Hah? Oh, berarti Undokan 2, Kecamatan Selatan. YouTube. Halo. Semangat, Pak.
Manulah niniak mama nan gadang basa batua, bak batang kayu gadang di tengah koto, urek nan tampik baselo, batang katampik basanda, dahan katampik ramba gantuang, daun nan tampik balinduang, alim ulamo juca dia pandai, sulah bendang dalam nagari, angku mudo nan capek kaki ringan tangan, langkuk cubuno kanduang, limpape rumah nan gadang. Sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari, saratu hadirin yang kami hormati. Sambah kami puhunkan, putiah kapeh dapet dilie, putiah hati bakaadaan. Kami adukkan siriah nasa cabiak, pinang nasa gato, talata dalam carano talego katanga. Tando hati nan suci mukonan janiah, siriah sacabiak minta dikunyah. Pinang sadato minta dimakan, dek nan tamu nan datang saratu jamuan nan tibo. Selamat datang di Festival Bukit Gado-Gado. Dan Nenek Mama disambut oleh Ibu Irawati Meuraksa dan tentunya beserta ibu-ibu pengurus Organisasi Perempuan Indonesia Maju DPC Kota Padang yang di bawah pimpinan Ibu Ira Meuraksa. Baang dan kini nangko kepada Niniak Mama sarata bundo kanduang, ayolah langkah menuju tampe nanko. Kepada Niniak Mama, kami persilakan menempati tempat duduk yang telah disediakan. Kami undang para bundo kanduang, silakan menempati dulang di sana, kemudian kita bergabung bersama di sini. Ibu-ibu, kami persilakan duduk kembali, ibu-ibu. Terima kasih kami ucapkan kepada Niniak Mama Bundo Kanduang, Cadek Pandai Alim Laumo yang telah hadir bersama kita di sini.
Ya, kita beri kesediaan untuk bapak-bapak kita untuk berfoto. Baik, terima kasih. Nanti jangan lupa